Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Semoga Anda baik-baik saja, sehat walafiat, tak kurang suatu apa, dilancarkan rezekinya dan dimudahkan segala urusannya. Amin. Marilah kita ikuti kunjungan kerja ke tambang batu andesit. Ini bukanlah daerah proyek di Kalimantan Timur, calon IKN atau ibu kota negara, mega proyek yang ambisius. Akan tetapi ini adalah daerah di Kebumen, tambang batu yang 99% adalah berisi batu hitam atau batu andesit. No deforestasi. Sekarang bukit batu itu tinggal sekitar 25% setelah eksavator breaker dengan operator profesional mengikis sedikit demi sedikit. Lama-lama bukit tinggal sedikit. Tentu saja telah menghasilkan ribuan bahkan puluhan ribu kubik batu.